Ahaṃ vandāmi. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Pattakammavagge āgataṃ Āṇayyasuttantaṃ disāyatthāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca: Cattārimāni gahapati dukkhāni adhikamanīyāni gihinā kāmabhoginā kālena kālaṃ samayena samayaṃ upādāya. Katamāni cattāri? Atthi sukhaṃ bhogasukhaṃ anaññasukhaṃ anavajjasukhaṃ. Katamañca gahapati atthi sukhaṃ? Idha gahapati kulaputassa bhogā honti, uṭṭhānavīriyādhigatā bāhābalaparicitā sedāvakkhitā dhammikā dhammaladhā, so bhogo me atthi uṭṭhānavīriyādhigatā bāhābalaparicitā sedāvakkhitā dhammikā dhammaladhāti. Adhigacchati sukhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati atthi sukhaṃ. Katamañca gahapati bhogasukhaṃ? Idha gahapati kulaputto uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi bāhābalaparicitehi sedāvakkhitehi dhammikehi dhammaladhehi paribhuñjati puññāni ca karoti, so uṭṭhānavīriyādhigatehi bhogehi bāhābalaparicitehi sedāvakkhitehi dhammikehi dhammaladhehi paribhuñjāmi puññāni ca karomīti. Adhigacchati sukhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati bhogasukhaṃ. Katamañca gahapati anaññasukhaṃ? Idha gahapati kulaputto na katthaci kiñci dhāreti, appaṃ vā bahuṃ vā, so na katthaci kiñci dhāremi appaṃ vā bahuṃ vāti. Adhigacchati sukhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati anaññasukhaṃ. Katamañca gahapati anavajjasukhaṃ? Idha gahapati ariyasāvako anavajjena kāyakammena samannāgato hoti, anavajjena vacīkammena samannāgato hoti, anavajjena manokammena samannāgato hoti. So anavajjenamhi kāyakammena samannāgato, anavajjena vacīkammena samannāgato, anavajjena manokammena samannāgatoti. Adhigacchati sukhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati anavajjasukhaṃ. Imāni kho gahapati cattāri cattāri dukkhāni adhigamanīyāni gihinā kāmabhoginā kālena kālaṃ samayena samayaṃ upādāyāti. Ānañña dukkhaṃ ñatvāna atho atthi dukkhaṃ paraṃ bhuñjaṃ bhogadukkhamajjho tato paññā vipassati vipassamāno jānāti ubho bhāge sumedhaso. Anavajja dukkhasetaṃ kallaṃ nakkati sorasendi. Dutiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.